Como un di e sindicatonan na Aruba mas grandi, nos a worde invita pa e International Labour Organization, ILO, pa asisti na un conferencia di e e sindicatonan na nivel di Caribe, caminda nos a discuti entre otro e rol di dialogo social, e importancia di dialogo social, pero principalmente nos a bay concentra riba situacion socioeconomico y desaroyo duradero pa e islanan di Caribe. Eynan nos ta tini representante di Nacionnan Uni, nos ta tin representante di tur e centralnan, sindicatonan di Caribe, cu excepcion si di e islanan di habla spañó, pero ta nan presente Aruba, Corsou, y nos a discuti bastante ariba e situacion cu tini pa loke ta e desaroyo cu mester tin pa e sindicatonan mes, con nan mester prepara nan mes pa enfrenta e situacion cu tini, cu ta retonan cu tin actualmente caminda e situacion socioeconomico na nivel di Caribe ta no ta den su miho forma. Bo tin situacion economico caminda desempleo ta grandi y esey ta causa tambe e situacion social na diferente islanan, sigur pa loke ta e hobennan. Tin e parti caminda cu bo tin paisnan of islanan cu ta depende full riba turismo, pero tambe tin cu ta depende riba otro sectornan manera di agricultura y bo tin den caso aki manera Trinidad cu ta depende tambe di e parti di petroleo, industria petrolero. Trinidad cu ta un di esnan mas fuerte por bisa tambe tin problema y sigur e situacion cu e islanan aki ta bibando aden ta haci un yamada na tur sindicato y no solamente na sindicatonan, dunadornan di trabou tambe y NGOnan pa bini hunto pa mira con por preveni e empeoracion di e situacion aki na. Esaki ta E Arubiano, bo website.